Arkadaşlar, işte görüyorsunuz. Burası Çamoluk Taşçılar Köyü. Suyun akışını görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Maşallah. Mübarek. Gürül gürül be. Süper akıyor vallahi. Keşke olsanız da burada görseniz. O da benim kaderim. Altındaki gölü de görüyorsunuz. O da benim kaderim. Karaysa'da oynarken çık. Aslında çok büyük bir yer ama çekim alanımız kısıtlı şu anda. Yani etrafında insan duracak kadar yer yapılmamış buraya. Ama çok güzel bir şelale. Suyun patladığı zamanlarda 10 numara oluyor. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Şehrinin güzeli şıp şıp adelim. Sarı giymiş eteği, o da benim kaderim. Sarı giymiş eteği, o da benim kaderim. Karaysa'da oynarken şıp şıp adelim. Irgalarsın totağı, o da benim kaderim. Irgalarsın totağı, o da benim kaderim. Al yanına dengini şıp şıp adelim. Salla güzel mendil.